Like prošle nedelje donosimo moje nove klip i ljudi danas radimo reakciju na Jankovu pesmu Važi. I ljudi znači ina na počelo, znači ajmo krenemo. Ne znam zašto prosipa sok, zašto ga je kupio, ako će ja prose, bukvalno. Pa, kad se čeliš buraz, nisi to rekao. Bukvalno, ako se seli na Beverly, nije bukvalno nigde rekao, ni napisao nigde. Šalim se malo ljudi, ajmo na sajmo. Važ, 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 važ. Vaj, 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 bro, vaj, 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 vaj. Dobro, dobro, ovo pesma, znači bravo Janku, super ti je pesma, znači ajmo da nastavimo, da ne odgovaramo više. Vaš, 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 vaš. Dobro, pesma, me se sviđa pesma, znači bukvalno super, znači ono, aj, da nastavimo, znači imamo još malo do kraja. Ovo, imamo trijanka, bukvalno tu na kraju je, super. Ništa, brate, sviđa mi se Janko pesma, znači mogu još tu nešto malo da bolje, znači pesma traje oko 2 minuta i 20 sekundi, znači cool je pesma, znači super je, ove, samo je tako nastavi Janko, znači idemo, ajde, znači meni se sviđa pesma, ja sam prvi put slušao do 1, 2, 3 minuta, ove, i meni se sviđa pesma, znači Bože, već na 2-3 minuta, znači slušao negdje do pola i bukvalno nisam poslao više nigde. Znači, meni se pesma sviđa, bukvalno dobra je, znači ono nije loše po meni, brate, ali može bolje pesma, ali ništa, to je to što se tiče ovog klipa, nadam se da ste uživali, ako jeste, obvezno ostavite like, subscribe i ostavite i pritisnite ono zvonce pored subscribe-a. A i mi se vidimo u nekim narednih klipova, ćao!